kardom kaduk kabe phanta labang so video nang kilang dun apon nang litum phancuro lo lapen keceng pen kijut an nang litum nang lang dun ik thortha lapen labang so channel nili channel subscribe krelang plote ning ke me pen subscribe ik datha lapen nili labang so video long ke bangke lapu lo nili ekta duita video do lason banga channel kapaklang a video ne lipos lo hala so video long niliphan nang kachuning ridun atum dopik ne channel se tame nang subscribe dun vektha lasona video se mara nili channel nang paklang pipon thapu lasona nang kachuning ridun atum dopik lapen ne tame chichak dun lo mo next video bangke nang paklang pipon popu chichak dun nagji pusi nona bangke ne video ka se mar pilo lasi nang litum ta ne nang ke thana channel an nang litum ta subscribe dam laptha alang lituma channel se tame ong e ne etana channel ke wan lasi nang litum laan na da channel ke nang litum na subscribe dam laptha ang tonta lasi first nili napaklang ya channel ke lake nili jir pok et lo habi hek pen nilitum chilang rap pet ajir polo nilitum rong sivet lo lake amen YouTube lo amen achibita ingnek meme lake horahan mi pu horahan mi YouTube channel subscribe dam tha lapen sopna langni pipu at channel sitame subscribe dam tha lapen jersong derapo pu labang so channel sitame subscribe dam tha lapen comedy king 3.0 pu labang so channel sitame subscribe dam tha lapen sermili reels girls pu labang so channel sitame subscribe dam vek tha lapen clemson ingti pu alang li channel sitame subscribe dam tha lapen prodep karbi boys edit pu labang so channel sitame subscribe dam tha lapen lolita killing pipu labang so channel sitame subscribe dam vek tha chuning rilo ala lolita killing pipu a channel bangke parnisita do manma sita dolone avelone akur lolita pu amen do dolosita killing pipu akur bang ting ne ram masih kalang ni kaline la ho kumai paklang pondat pu ya sitame pu nang chuning riun thunagi pu lasi la ana lo nilina paklang pona channel la bangke lasi nang litum a channel ong e masi nang litum ta subscribe dam detha la bangso a channel ladak a video long koson son si amen ke doma ladak lang pondera pena kopi long pasitame ya adem sitame son tok erno nang parke search dam det lang litum a channel subscribe dam vek tha lasi bang nang chuning ridun nakji lasi subscribe dam vek tha cherap dunang ilitum karbi jan ba khaitum ke nang rabun thek thelo ba khaitum ke ilitum alam kaninji pen si prek dak po si bangatum ke nang support dun delo ilitum ancholo karbi jan le cherap na lapen nang litum achin lako lason pa subscribe nang lang lason video nang si semar thunang lang upload nang litum komen salong nang pachini ponon lasi nili labang so video bangke puan pading delo lasi alang lituma channel sitame subscribe dam vek tha chuning ri thu parlo nang lituma phan bang nang chutoy do nagji lasi aning parong senang alang litum YouTube ke klam aning hang pik po tumsi nili phan nang kachuning ridun lasi ilitum ta bang lason YouTube long ke klam ke dam son aning hang pik po tuma phan ke chirap dunan lasi nilita ning hang pik aposi nilipanta nang chirap dun tha nang subscribe dun tha nang share pipon pon tha de nang litum la de YouTuber la subscribe ke ong atum he nang share pipon pon tha nang litum along nang chor idun duk nang litum ma video lang la te ba la tum ke non ke lahai tum phane karbiang long arat do anatum ke kachini ne velo layo pya ne phanta lason nang chini pute pya lason kachor i nang litum phan lapuson sina chor i dun lasini li phanta nang litum aprang anang japon tha nang share pipon pon tha lasi nili labang so video bangke pading elo nili lapuan si payut pon kok po sita lapusona video bangke kelang ning hang e bon moni datum athela bangke isi ke ake melomati ha halapu bang channel
subscribe dam tha cirap dunang puyat si nili lapang su video kasilamati lasi la pusona video bang ke kelang ning hau ede tibon ni hala isi hini dolo la sona video ki post kelang bang rebe sitame bang phan la son kirus dun pipitong ne ka reply dun na video upload te kelang bang du pik pik lasi la sona ke me video long si kelang bang ong nang po lasi nang litum ta share ikha la bang so video de ho unte pading unang nelo